salam sehat dan bahagia. Musim yang mulai tidak menentu membuat virus influenza berkembang dengan baik di negara kita seperti di Indonesia. Mengkonsumsi asupan makanan yang tepat dan berolahraga yang baik dapat meredakan keluhan. Melakukan yoga bisa menjadi salah satu rekomendasi bagi Anda yang ingin olahraga karena cuaca dingin. Gerakan yoga yang lembut dapat meningkatkan kekebalan selama musim dingin dan musim flu. Gerakan yoga pertama. Pada Hastanasana atau cium lutut, membentang paha belakang dan kembali meredakan kecemasan, mengurangi sakit kepala, meningkatkan pencernaan dan menenangkan pikiran dengan pose pada Hastanasana. Gerakan berikutnya pose Parwatasana atau pose gunung. Pose ini untuk menggerakkan sel darah putih melalui tubuh untuk menguras saluran sinus. Gerakan selanjutnya Paschimottanasana. Membungkuk tujuannya menenangkan sakit kepala dan kecemasan dan mengurangi kelelahan. Pose Ardha Matsyendrasana. Pose ini membantu detoksifikasi tubuh dengan mendapatkan organ tubuh bergerak serta mengaktifkan organ sekunder dari sistem kekebalan tubuh. Gerakan selanjutnya pose Setu Bandhasana. Pose seperti jembatan merangsang kelenjar timus yang merupakan organ kekebalan utama. Pose selanjutnya adalah pose Viparita Karani. Pose ini membantu cairan getah bening dan sel-sel kekebalan bergerak melalui tubuh dengan meningkatkan sirkulasi darah. Hal ini juga mengurangi nyeri punggung, insomnia dan membantu pencernaan. Gerakan selanjutnya Bandha Konasana. Merangsang jantung dan meningkatkan sirkulasi umum dan membantu meringankan depresi ringan, kegelisahan dan kelelahan. Gerakan terakhir adalah pernapasan dada. Tarik napas lewat hidung. Tahan napas di dada, busungkan dada. Tahan sesuai kemampuan. Kemudian keluarkan napas lewat hidung.
Lakukan secara berulang-ulang. Tarik napas. Namaste.